la contredanse, à une demoiselle infortunée. Après 10 ans passés, enfin je vous revois. Après 10 ans, c'est vous, au bal, comme autrefois. Oh, venez et dansons, vous êtes belle encore. Un riche et blanc soleil suit la vermeille aurore, et la rose inclinée, ouvrant aux yeux sa fleur, mêle un parfum suave à sa molle pâleur. Laissez là cet air froid, osez me reconnaître. Souriez comme au jour où, sous votre fenêtre, écolier de 12 ans, je ne sais quel espoir, toujours me ramenait, rougissant de vous voir. Levez ses yeux baissés, ses paupières blondes, donnez la main, donnez, et tous deux dans les rondes, parmi les pas, les chants, les rires babilleurs, de visions d'autrefois comme font les vieillards. 10 ans, oh, n'est-ce pas? C'est bien long dans la vie, et c'est aussi bien court. Il faut bien qu'on a envie, tant de mots qu'on ignore, et les rêves déçus, doués s'envoler aussitôt qu'aperçus. Des êtres adorés que la tombe dévore, baisés de yeux mourants et de ses mains l'éclore, dans un âpre sentier marché sans avenir, monter, toujours monter, et ne voir rien venir, aimer sans espérance, ou brûler, se fondre, à se sentir aimé, et ne pouvoir répondre. Souvent un pain amer, souvent la pauvreté, au milieu de banquets où l'on n'est qu'invité, près de nous dans l'éclat s'asseyant comme une ombre, tout cela, 1000 fois, et des larmes sans nombre, voilà ce que 10 ans amènent en leur cours. Puis, quand ils sont passés, 10 ans, ce sont 10 jours. Parlez, n'est-ce pas vrai? Puis ces 10 années, vos doigts frais ont cueilli bien des roses fanées. Bien des pleurs ont noyé votre sein amolli, et sous plus d'un éclair ce beau front a pâli. Ouais, vous avez connu la lutte avec les choses. L'arbre a blanchi le sol de fleurs à peine écloses. Et la source, au sortir du rocher paternel, a gémi bien longtemps sans réfléchir le ciel. Je sais tout, j'ai tout lu dans votre œil doux et tendre. J'ai tant souffert aussi que je dois vous comprendre. Et pourtant, ces longs jours perdus pour le bonheur, ces épis arrachés aux mains du moissonneur, ce printemps nuageux, ce matin sans aurore, ces fruits morts dans la fleur qui les recèle encore, cette jeunesse enfin sans joie et sans amour, hélas, ce sont pour nous les plus beaux de nos jours. Car au moins, sur le bord du sentier qu'on se ferait, tous les blés ne sont pas dévorés par l'ivraie. Un bleuet, un pavot, mariant leurs couleurs, ont reposé notre œil et distrait nos douleurs. Des vents jaloux parfois semaillaient la rage, et le soleil de loin jouait dans l'orage. Et plus tard, tout s'éteint. La foudre est sans éclat. Au-devant un sol gris, au-dessus un ciel plat. Un calme qui vous pèse, un air qui vous enivre. La vie est commencée, on achève de vivre. Oh, prévenons ce temps. Mieux nous vaudrait mourir. Et si des mots soufferts les cœurs peuvent guérir, s'ils peuvent oublier, si la marche est légère, lorsqu'étendant la main on touche une main chère, lorsqu'au sein de la foule ou dans un bois profond, une âme inséparable à notre âme répond. Si deux sources d'eau vive en naissant égarées, arrivant au hasard d'une lointaine contrée, après avoir, au bord des rochers déchirants, en cascade bondit, grondé comme torrent, avoir vu sous les monts des voûtes obscurcies, baigné des lits fangeux et des rives noircies, là, sans fin d'errer toujours et de gémir, peuvent en un lac bleu se fondre et s'endormir, et, sous l'aile du vent qui rase long du nid, enchanter leur roseau d'une longue harmonie. Mais, pardon, je m'égare. On a fini, je crois, et le piano qui meurt ne couvre plus ma voix. Et vos regards distraits, et votre main pendante, tout me dit de calmer une ardeur imprudente. Adieu, demain je pars. Ayez de meilleurs jours, c'est pour 10 ans peut-être encore, ou pour toujours.